Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ телекомпани Иры эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст. Къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕссджытӕ ӕмӕ ӕз Биазырты Стеллӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ рӕсугъд бӕрӕгбонон концерт сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон боны цытӕн паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Сочийы кӕронмӕ бахӕццӕ фӕсивӕды дунеон фестиваль, цыран нӕ республикӕйы хайад райстой 134 адӕймаг, йӕ хатдзӕгтӕ нӕ репортажы. Мзиугомы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц сывӕллӕттӕ лагеры арӕзтадон куыстытӕ, кӕдӕй фӕнд кӕнынц эксплуатацимӕ раттын. Ӕвдай куыстӕй фылдӕр аивӕдты лицейы стӕм марты бонмӕ байгом ӕрцыд равдыст. Дидинджыты бастытӕ, арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ зӕрдӕйы хорзӕх ацӕугӕ къуыри нӕ республикӕйы адӕм банысан кодтой уалдзӕджы рӕсугъд бӕрӕгбон, сылгоймӕгты ӕппӕтадӕмон бон. Паддзахадон драмон театры ацы боны цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Сылгоймӕгтӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Бузныджы ныхӕстӕ президент загъта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хӕстонты ныййарджытӕн, афтӕ ма сылгоймӕгтӕй уӕм хайад чи цы, уыдонӕн. Цытджын ӕмбырд фӕцис бӕрӕгбонон концертӕй. Сылгоймӕгты зӕрдӕтӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ хӕдархайгӕ коллективтӕ. Сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Йӕ райдианы ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Сегодня мы отдаем дань искреннего уважения и признательности нашим дорогим матерям, женам и бабушкам, сестрам и дочерям за мудрость, терпение и бесконечную любовь. Женщина – это оплот нашей жизни, созидатель и вдохновитель. Эти слова являются непреклонной истиной. В Осетии женщина всегда пользовалась особым почетом, олицетворяла собой символ нравственного идеала – Эгъдау. Высокие душевные качества, которые так ценятся во все времена. Желаю вам счастья и прекрасного настроения. Пусть в ваших домах всегда будут любовь, взаимопонимание и радость. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ президент загъта нӕлгоймӕгтӕм рӕнхъабон сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы ӕмӕ нацийы интерестӕ чи хъахъхъӕны, уыцы сылгоймӕгтӕн. Особые слова благодарности хочу адресовать женщинам, которые наравне с мужчинами отстаивают свободу и право на мирную жизнь, принимают участие в специальной военной операции. Благодарю вас за беспримерное мужество, службу и преданность Родине. Низкий поклон матерям героев. Вы воспитали настоящих патриотов. Находясь на передовой, они показывают исключительные примеры отваги и храбрости, защищая национальные интересы своего Отечества. Пусть ваши сыновья вернутся домой здоровыми и невредимыми. Мадзал адарддӕр бӕрӕгбонон концертӕй. Бацӕттӕ йӕ кодта культурӕйы министрад. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой республикӕйы аивадон коллективтӕ ӕмӕ Ирыстоны хуыздӕр зарӕггӕнджытӕ. Ахуыргӕнджытӕ, журналисттӕ, милицийы кусджытӕ, депутаттӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, цардуаг алыхуызон сферӕты цы сылгоймӕгтӕ кусы, уыдон президент Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. Йӕ раныхасы паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй ирон сылгоймагы фӕлгонц баст у ахӕм миниуджытимӕ, куыд ӕгъдау, намыс, ӕфсарм. Хуссар Ирыстоны уӕззау рӕстӕджытӕ бирӕ сылгоймӕгтӕ равдыстой хъӕбатырдзинад ӕмӕ абон дӕр стыр хайбавӕрд хӕссынц республикӕйы размӕцыдмӕ, банысан банысан кодта Гаглойты Алан. Уыдонӕй сӕ иу у Плиты Мадинӕ, ӕфсӕддон архайдтыты фӕцӕвӕвджыты фонды сӕргълӕууӕг. Уый паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕх кодта Хӕлардзинады орденӕй. Сылгоймӕгты дунеон бӕрӕгбоны хӕдразмӕ Гаглойты Алан радта бӕрзонд паддзахадон хорзӕхтӕ. Фыццаджыдӕр уал президент сылгоймӕгтӕн раарфӕ кодта ӕмӕ банысан кодта, уыдон Ирыстонӕн иууыл зындӕр дуджы уыдысты нӕлгоймӕгты фарсмӕ ӕмӕ тох кодтой сӕрибарыл. Сабыр царды дӕр уыдоны стыр хайбавӕрд хӕссынц нӕ паддзахады размӕцыды хъуыддагмӕ, загъта президент. Ирыстонӕн йӕ сылгоймӕгтӕ дӕр ахӕм нӕлгоймаджы тых равдыстой, ахӕм лӕгдзинад равдыстой ӕппӕты уӕззаудӕр рӕстӕджы дӕр. Ӕмӕ абоны бон-иу ӕрмӕстдӕр сӕ хъуыддаджы тыххӕй дӕр уӕздан бус. Хуыцау ноджыдӕр нӕниздзинад раттӕд, тӕрхон раттӕд, ӕмӕ уымӕй цыдӕриддӕр нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сылгоймӕгтӕ исӕвдоныл ацы рӕсугъд бӕрӕгбон хорзӕй сӕвӕр, цыдӕриддӕр уӕхи мидӕг рӕсугъд хъуыды, рӕсугъд фӕнд хӕссут, ӕвдонӕй уӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд, ӕмӕ мах дӕр архайдзыстӕм ӕмӕ уын уӕ сорт дӕр, уӕ хъуыддӕгтӕ дӕр, уӕ хъуыдытӕ дӕр рӕсугъддӕр кӕнӕм. Президенты къухӕй бӕрзонд хорзӕхтӕ райстой алы къабазы кусджытӕ, дохтыртӕ, ахуыргӕнджытӕ, депутаттӕ, ӕфсӕддонтӕ, журналисттӕ. Присвоить почетное звание «Заслуженный учитель Республики Южная Осетия» Гаглоевой Розе Борисовне. Абоны бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд стыр бузныг уын нӕ фыдӕбоны тыххӕй. Ӕмӕ мах дӕр бузныг стӕм, чи рхъуыды кӕнын байдайы ӕмӕ фадат чи раттын байдайы, цӕмӕй бузныг дӕр зӕгъӕм ӕмӕ дӕр скӕнӕм ахӕм адӕмтӕн иууылдӕр. Присвоить почетное звание «Заслуженный учитель Республики Южная Осетия» Гассиевой Тине Черминовне. Сахъатджынты фонды сӕрдарӕн та президент радта хӕлардзинады орден. Дӕ бон куы загътон сылгоймаг уӕвгӕ, нӕлгоймагы тых, хъуыды ӕмӕ хъайтардзинад ӕвдисын Байлаты Марина Мироновна дӕр ӕвдонмӕ хъӕуы кӕсы абон дӕр. Ацы тыхст рӕстӕджыты ветерантӕй чи баззади, мӕнӕн низ чи ӕфхӕрди сӕвдоны уагъд нӕ уазӕгтӕн сӕ кӕны, гъдау сын кӕны, лӕггад сын кӕны. Мӕ мах дӕр ӕвӕццӕгӕн гӕнӕн уӕвгӕ нӕ фадӕттӕм гӕсгӕ мах дӕр сӕ фарсмӕ балӕууӕм ӕмӕ сӕм фӕкӕсын бой. Ацы хорзӕхӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбӕлдис, ӕмӕ мӕм ацы хорзӕхимӕ ӕмбӕлы стыр бузныгы ныхӕстӕ. Ӕмӕ нын нӕниз ӕмӕ нӕ маст. Бирӕ бӕстӕтимӕ кусӕм, мивӕн куы нӕ фесӕфджыстӕм, уӕ разы хъахъхъӕнджыты раз Сӕрӕнбонтӕ. Сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Мӕн ма ме фсымӕр Мӕн ма фӕндиам паддзахадимӕ дӕр иудзинад сӕвӕрихосӕй бантыстени Сирияйы Башар Асады супруга поддержка кӕны, къӕвда дӕр нӕм кӕсы мӕнӕн. Вехосӕй семӕ дӕр башинадыр сӕвджени. Мах стыр бузныг хъуамӕ зӕгъон хъахъхъӕнджыты номӕй дӕр. Кӕронбӕттӕны ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕн президент ноджы иу хатт раарфӕ кодта ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Сочийы фӕсивӕды ӕппӕтдунеон фестиваль йӕ куыст кӕронмӕ бакодта. 2000 адӕймагӕй фылдӕр дзы райстой хайад, уыдоны хсӕн уыд хуссарирыстойнаг делегацийы ӕдӕппӕтӕй 134 ӕвзонг адӕймаг. Фестивалы программӕ уыд масштабон алыхуызон мастер-класстӕ, дискусситӕ, лекцитӕ, аивадон коллективтӕ ӕмӕ эстрадон артистты концерттӕ, зындгонд гоймӕгтимӕ фембӕлдтытӕ. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ активон хайад райстой алкӕцы мадзалы дӕр ӕмӕ Ирыстоны равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Фестивалы сӕхгӕныны церемонийы раныхас кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Куыст кӕронмӕ бакодта ӕппӕтдунеон фӕсивӕдон фестиваль Сочийы, кӕцы уагъд ӕрцыд федералон территори Сириусы. Аргентинӕ, Инди, Испани, Африкӕйы бӕстӕтӕ, Беларусь, Донбасс, Абхаз, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 2000 адӕймагӕй фылдӕр дунейы 168 бӕстӕйы. Фестивалы хайадисджыты дисы ӕппары ӕмӕ йӕ тыгъдад та ноджы уӕлдайдӕр Сириусы хайадисджытӕ иууылдӕр ӕрӕмбырд сты Сочӕйы ихын галуаны. Алы делегаци дӕр йӕ бӕстӕйы тырысаимӕ уыдон нымӕцы Ирыстон. Фестивалы сӕхгӕныны церемонийы раныхас кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путин. Сегодня хорошее настроение. I'm confident you are in a good mood today. Но наверняка есть и частичка грусти, потому что придется расставаться с теми, кого вы теперь называете друзьями, с вашими новыми друзьями. Вам удалось еще больше, чем мы ожидали. Именно вы создали здесь, на юге России, настоящий город молодежи мира. Спасибо вам. Как же вам удалось создать этот город молодежи мира? Как, если такие разные? А, видимо, есть что-то, что всех нас объединяет. Сегодня в России мы называем это нашими традиционными ценностями. Это фундамент нашей жизни, нашего бытия. Это значит, что есть нечто такое, что нас всех роднит между собой. Нӕ республикӕйы ӕппӕтдунеон фестивалы хайад райстой 134 ӕвзонг адӕймаджы алы къабӕзтӕй, дипломаттӕ, экономисттӕ, дохтыртӕ, филологтӕ, музыканттӕ, спортсментӕ. Уыдон активон хайад истой фестивалы алы мадзалы дӕр. Фембӕлдысты зындгонд журналист Маргарита Симонянимӕ, артисттӕ Иван Охлобыстин ӕмӕ ӕндӕртимӕ, афтӕ ма дунейы зындгонд политиктӕ Дмитрий Медведев, Сергей Лавров, Дмитрий Песков ӕмӕ Мария Захароваимӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты телеуынынады корреспондент Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады официалон минӕварӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы фарс балӕууыны тыххӕй. Захарова 2008 азы цаутӕ ӕрхъуыды кӕнгӕйӕ загъта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе йӕ адӕмы не ппары. Помню те времена, а это был 2008 год, когда мне перехватывает даже горло, когда я вспоминаю, что тогда могло случиться с народом Южной Осетии. В принципе, и случилось, потому что из тяжелых вооружений, используя те ракеты и то вооружение, которое было нацелено на мирных граждан Южной Осетии, не было шанса от этого увернуться или каким-то образом защититься. Было понятно, что если Россия не вмешается, если Россия не предпринят моментально скоординированные действия, Ӕппӕтдунеон фестивалы фӕзуаты хуссарирыстойнаг делегацийӕн фембӕлдтытӕ уыд Аргентинӕ, Серби ӕмӕ Беларусы делегацитимӕ. Банысангонд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон ӕмгуыстады ахсджиагдзинад, арӕзт ӕрцыд дарддӕр ӕмкуысткӕнынады фӕдыл план. Познакомились с нашим дорогим другом, с Александром, руководителем делегации Республики Беларусь, обменялись мнениями. На самом деле для нас это важно. Беларусь для Южной Осетии особое направление. Мы сейчас развиваем контакты по разным сферам и обязательно, обязательно в сфере молодежной политики рано или поздно есть это понимание, что у нас должны быть контакты, непосредственные контакты, и мы намерены их развивать. И спасибо тебе огромное за это, Александр, за обмен мнениями. Спасибо, уважаемый Алан. Хочу сказать, что площадка Сочи Всемирного фестиваля молодежи объединила прежде всего молодежь. Ребят, которые тянутся друг к другу, тянутся к миру, согласию, к развитию, к формированию будущего. Цымыдисон, ирд ӕмӕ алыхуызон программӕ ӕвдыст ӕрцыд цалдӕр бонмӕ. Ӕвзонг специалисттӕ хайад истой мастер-классты, хъуыстой зындгонд спикерты лекцитӕм, райстой ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад. Хуссар Ирыстоны хайадисджытӕ ӕхсӕнадӕмон фӕзуаты аивады руаджы равдыстой ирон культурӕ. Зарӕггӕнӕг Джиоты Люба сыххӕст кодта премьерон зарӕг ирон ӕвзагыл. Фестивалы фӕлгӕтты армукъа ӕвдыст ӕрцыдысты ирон адӕмы цардуагон хӕдзарон мигӕнӕнтӕ, ирон хӕринӕгтӕ ӕмӕ ирон дзаумӕтты куклатӕ. Хуссар Ирыстоны шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий рамбылдта турнир шахматтӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студент Тадтаты Софья йӕхи равдыста спорты. Иу ныхасӕй хуссарирыстойнаг делегаци нӕ республикӕ равдыста аккаг ӕмвӕзадыл. Июлимӕ фестивалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд 800 мадзалӕй фылдӕр, 1500 спикеры бакастысты лекцитӕ, культурон программӕтӕ хайад райстой 3000 артисты. Ныридӕгӕн зӕгъӕн ис, фестиваль нырма бирӕ рӕстӕг кӕй баззайдзӕн йӕ хайадисджыты зӕрдӕйы. Ныр ӕртыккаг аз Мзиугомы арӕзт цӕуы сывӕллӕтты лагерь. Ацы ахсджиаг объекты арӕзтад вазыгджын у ӕппӕт республикӕйӕн. Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы баулӕфыны фадат фӕзындзӕн ӕрмӕст республикӕйы сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ ма уазджытӕн дӕр. Лагеры арӕзт цӕуынц ӕппӕт ныры дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ уавӕртӕ. Бӕстыхайы мидӕггагон куыстытӕй дарддӕр ма ам активон куыст цӕуы ӕрдзон газ объектмӕ бауадзыныл. Мзиугомы улӕфӕн лагерь эксплуатацимӕ фӕнд кӕнынц раттын ацы аз. Бӕстондӕрӕй Кокойты Анжелайы репортажы. Мзиугомы сывӕллӕтты лагеры арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕуд кӕнынц бӕстыхайы сӕрдӕн куыстытӕ, кӕронмӕ бакодтой инженерон коммуникацитӕ бауадзыны ӕмӕ сывӕрыны куыстытӕ. Сӕвӕрдтой рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ дӕр, кусынц ма ламинат ӕмӕ плиткӕ ӕвӕрыныл, афтӕ ма систӕ сахорыныл дӕр. Куыстытӕ сӕйраджыдӕр конд цӕуынц административон бӕстыхайы, уым кусдзӕн егъау хӕринаггӕнӕндон дӕр. Фаза сейчас идет на внутреннюю отделку по всем пяти домам и административное здание. У нас уже подключены и вода, канализация, электроснабжение, то есть все сети наружные уже полностью проведены, сделаны. Осталось только монтажи эти работы, пусконаладочные монтажные работы. Бӕстыхайы арӕзтады кӕронбӕттӕн хӕйттӕй сӕ иу ӕддейӕ хӕрзарӕзт скӕнын. Ӕмӕ ацы куыст дӕр кӕронмӕ фӕци. Куымӕридтаты Азӕмӕт куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ бакодтой стыр куыст, фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ бакӕнын дӕр цъус нӕ хъӕуы. Бӕстыхӕйтты арӕзтадӕй дарддӕр ма хӕрзарӕзт скӕнын хъӕуы йӕ алфӕмблатӕ дӕр. У нас сейчас пять домов уже фасад полностью сделан, облицовка. Вот уже на днях хотим приступить к работам на большом административном здании, это по устройству фасада. То есть вот погодные условия подвели, потому что тут снег до сих пор не растаял, это чуть-чуть тормозит наружные работы. Как потеплеет, начнутся все наружные работы по благоустройству и уже подготовку под асфальт. Лагеры территорийыл уыдзӕн административон хӕдзарон бӕстыхӕйттӕ, спортивон фӕзуат, амфитеатр, чысыл фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Рӕстӕг арвитынӕн дзы фадат уыдзӕн 150 адӕймагӕн. Фынӕйгӕнӕн бӕстыхӕйттӕ сты дыууӕуӕладзыгон фӕйнӕ 30 сывӕллонӕн. Организаторты хъуыдымӕ гӕсгӕ лагерь йӕ куыст сезонмӕ гӕсгӕ ма хъуамӕ кӕна, фӕлӕ иудадзыг дӕр. Ацы бонты ӕрӕвнӕлдтой ӕрдзон газӕн бауадзыны куыстытӕм дӕр, фехъусын кодтой йӕ комкоммӕ эфиры рӕстӕджы Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Сӕдӕ сӕры кусгӕджы тынг кӕнынц, осы сӕрды кӕронмӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа. Мӕнӕ мирын газ уадзынц. Уый дӕр фехъуыстон. Мӕ уыцы газуагъд районӕн дӕр тынг хорз рауади, уымӕн ӕмӕ махӕн уыцы газуагъдӕй бирӕ хъӕутӕ та газификацигонд ӕрцӕуджысты. Сисӕмхуыцъейы хъӕу, уым мидӕмӕ стыр фӕз ӕмӕ Кърозийы уым дӕр ссӕуджи. Проекты хӕс цӕуы Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Лагерь уӕрӕх фадӕттӕ, рӕсугъд бынӕттӕ ӕмӕ сыгъдӕг уӕлдӕф ахъаз кӕндзӕн сывӕллӕттӕн сӕ рӕстӕг ӕнӕмӕтӕй арвитынӕн. Алыхуызон хӕдзарон мигӕнӕнтӕ, нывтӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ бирӕ цымыдисон ӕрмдӕсныйады предметтӕ. Сывӕллӕтты парчы цалдӕр бон уагъд цыд армукъа. Ам сӕ куыстытӕ равӕрдтой адӕмон сфӕлдыстады алыхуызон фӕдыздӕхӕнты дӕснытӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн фадат уыд армукъамӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ цы куыст фӕцыд, уый балхӕнын. Ӕрмдӕсныйады куыстытӕ иузӕрдионӕй нӕ ныууагътой нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирайы дӕр. Вещь, сделанная своими руками, получается неповторимой. Каждый мастер вкладывает в нее свою индивидуальность, свои чувства, фантазию, мастерство. Зынаргъ сылгоймӕгтӕн ахӕм номимӕ сывӕллӕтты ӕхсӕнадӕмон бӕрӕгбонмӕ Сывӕллӕтты парчы байгом нывкӕнынад, декоративон, адӕмон аивад ӕмӕ ӕрмгуыстады армукъа. Мадзал бацӕттӕ кодта Адӕмон сфӕлдыстады республикон центр Культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Сӕ куыстытӕ рӕгъмӕ рахастой 42 ӕрмдӕсныйы. Хочу поблагодарить организаторов Центр народного творчества при Министерстве культуры и при поддержке Министерства культуры, которые сегодня организовали данное мероприятие, и пожелать всем участникам успехов, чтобы они были довольны своей сегодняшней, своим участием в этом мероприятии. Также хочу, пользуясь случаем, поздравить всех женщин республики с наступающим праздником радости, добра, тепла и уюта в каждом доме. Мадзалы сӕйраг нысан уыд адӕмон декоративон ӕмӕ ӕрмгуыстады дзаумӕттӕ равдисын ӕмӕ ӕрмдӕснытӕн сӕ арӕхстдзинад парахат кӕнын фадӕттӕ раттын. Это, в принципе, первая ярмарка, посвященная Международному женскому дню 8 марта. В нем принимают участие все мастера, самодеятельные, умельцы. Тут есть по разным жанрам принимают. Есть изделия по дереву, бисероплетение, браслетики есть, это самое, игрушки. Армукъа гом уыд изӕры 5 сахатмӕ. Хайад дзы райстой кӕй фӕндыд, уыдон стырӕй чысылӕй. Куыд хицӕн ӕрмдӕснытӕ, афтӕ уӕлӕмхас ахуырадон уагдӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Мы участники от станции юных техников. Уже второй раз принимаем участие в ярмарках. У нас, значит, кружки пирографии, выжигания, столярного дела, декоративно-художественной резьбы по дереву. Представили мы посуду, украшения именно вот к дню 8 марта. В основном у нас работы детей, детские работы. Они сами тоже здесь находятся, тоже принимают участие. Им это очень интересно, поэтому мы опять здесь. Фенӕн дзы уыд хъӕдырмӕгӕй конд алыхуызон мигӕнӕнтӕ ӕмӕ агуывзӕтӕ, тӕбын ӕмӕ хъуымацӕй конд хъазӕнтӕ, фӕлындзӕнтӕ, карз ӕмӕ адджын нозтытӕ, хиконд гуылтӕ, къафеттӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕндӕртӕ. Зынаргъ мӕдтӕн, нанатӕн, хотӕн ӕмӕ ӕппӕт сылгоймӕгтӕн аивӕдты лицейстӕм мартмӕ байгом ахуырдзауты куыстыты равдыст. 70 нывӕй фылдӕр алыхуызон тематикӕйыл уалдзӕджы рӕсугъддзинад, бинонты хсӕн хъарм ахаст, сылгоймаджы фӕлгонц ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ нывты равдыстой царды сӕйраг хӕзнатӕ. Равдысты уыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Янӕ. Ӕрвылазон традици бирӕ азты дӕргъы аивӕдты лицейы сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бонмӕ саразынц равдыст. Скъолайы алы уӕладзыгыл дӕр равӕрынц сывӕллӕтты конд нывтӕ. Равдысты ис 70 нывӕй фылдӕр. Нывгӕнӕн хайады сӕргълӕууӕг Дзӕгъиаты Альбина куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы бонмӕ сывӕллӕттӕ бацӕттӕгонд равдыст йемыдзаг вӕййы алыгъуызон ирд ахорӕнтӕй. На сей раз поработали начальная школа. Обычно у нас студийные работают, а сейчас начальная школа. Дети, мне кажется, что начальная школа более младшего возраста, дети более душевные работы делают и более символичные работы. Они изобразили не только своих любимых учителей, но и своих бабушек, мам, сестер. И работы получились очень красочные. Равдыстмӕ ма йӕхи конд ныв бацӕттӕ кодта Лалыты Мария, уымӕн йӕ фыд ис сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ ацы аз Мария уый бӕсты дӕр раарфӕ кӕндзӕн йӕ мадӕн. Так как моего папы рядом со мной нету, я сама хочу подарить букет цветов моей маме. На своем рисунке я изобразила мишку с цветами и шарики. После этой выставки я хочу подарить цветов, букет цветов и этот рисунок своей маме. Ноджы ма иу ӕвзонг нывгӕнӕг Табуты Елизаветӕ йӕ куысты равдыста иудзинад, уарзондзинад ӕмӕ сныв кодта йӕ бинонты. Мою маму, бабушку, себя, брата и своего отца. Я изобразила на своем рисунке такую композицию, как будто мой отец и наши мужчины семьи покупают женщинам букеты. Равдыст фыццаджыдӕр бацӕттӕгонд ӕрцӕуы ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн. Уыдон бӕрӕгбоны хӕдразмӕ арӕх фӕуазӕг вӕййынц алыгъуызон мадзӕлттӕм. Мӕнӕ дыккаг уӕладзыгмӕ схызтӕн, уӕд мӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ акалдтой уыйбӕрц рӕсугъддзинӕдтӕ федтон, куы акӕсат, амӕй хуыздӕр нывтӕ, мӕ сывӕллӕтты нывтӕ дӕр дзы и, фӕд дис сыл кодтон. Бирӕ ахӕм ныв скодта мӕ, мӕхӕдӕг дӕр дзы ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, ахӕм рӕсугъд нывтӕ скодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллон мӕнӕ ахӕм аивадмӕ ӕмхиц куы уа, уӕд зӕрдӕхӕлардӕр уыдзӕни. Скъолайы къухдариуӕгад куыд банысан кодта, афтӕмӕй скъоладзауты конд нывтӕ се ппӕт дӕр баззайынц лицейы архивы, уымӕн ӕмӕ къорд азты фӕстӕ ацы куыстытӕн уыдзӕн егъаудӕр нысаниуӕг. Ахӕм уыдысты къуыри дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.